Oh my god. Mesin dipaksa sehat di negara yang sakit. Trik riding irit kemarin gak bakal guna kalau 3 bagian ini gak pernah kamu urus. Sambil jalan, coba diingat-ingat. Kapan terakhir kali kamu ngurusin rantai? Kalau kering dan kendor, tarikan jadi berat. Bensin auto boros. Belum lagi box filter yang mampet daki, bikin pasokan udara seret, dan busi gosong bikin pembakaran loyo. Bensin kebuang sia-sia. Ngerawat 3 barang itu mah gratis. Bisa mandiri di rumah modal obeng sama pelumas. Ingat, gaya boleh elit, tapi rawat mesin jangan pelit.